Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Tupilak 1941-minngaanneersoq T-41 naalisarneqartartoq. Taakku Aasiammiuupput. Unammiligaat Inuit Timersoqatigiiffiat 1979-imeersoq IT-79 Nuumminngaanneersoq. Tassa aajukua IT-79 parsartussai. Målimiittuat Malik Mikaelsen tassa ullugissaartilluni arsallaqqissorujussuuvoq. Isertitsiffigiuminaatsorfigineqartarpoq. Taava aamma arsartut arlallit ukua unammersuartarnerni misilittagaqarluartuupput, iligiinni allani ilaatigut aamma peqataaffeqartarnikuullutik. Soorlu Malik Pedersen aamma Julius Motzfeldt B-67-imi ilaatigut aamma arsaqataasarnikuupput. Nimo Thomsen ukiut arlallit Danmarkimi najugaqareerluni maannakkut Nuummi najugaqartoq. Nummer 3 kiateqarpoq. Taavalu aamma unammisassaat takoqqaalaassavagut. Simon Thorleifsen taanna assammik arsarnerup silarsuani ilisimalluarparput. Norsaq HC unammersuarnerni peqataagaangat tassani takusarlugu Upernavimmiortaat Søren Christiansen. Aamma silami arsaannermi nunanut allanut unammisartuni toqqakkanut ilaasartoq. Minik Amundsen siornatigut timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu unammisaqarnikuuvoq. Aammalu immaqa IT-79-kkut. Suu, taamaattumik ukua aamma iligiit takussallugit pissanganarpoq Aputsiaq Andersen aamma nummer 11 kiatilik anføreriusoq arsaatillaqqissorujussuuvoq. Taanna aamma siornatigut Young Gunsikkunni arsaqataasarnikuuvoq. Taava tassa takanna Malik Mikaelsen aamma Aputsiaq Andersen makitsissallutik piareeriartorput. Uani unamminermi dommeriussapput Jonas Rosen aamma Magnus Tvilling. Taakkua Danmarkimi Futsal Ligami dommeriusartuupput. Ungataani nakkutilliisuussaaq Daniel Hansen taanna Qaqortumi maannakkut najugaqarpoq. Pissanganarumaarpoq timikkut unammisarnissaat eqqarsaatigalugu ukua Danmarkimi ligami dommeriusartut qanoq killiliitinneqartitsiumaarnersut. Suu. Aamma ukua avannaani anguniunnermi T-41 tassa peqataanikuupput. Eqqaamavigit qanoq inissinnikuunersut? Aap, tassa T-41 avannaani anguniunnermi nummer 3-tut inissinnikuupput. Aap. IT-79 Kujataani anguniunnermi ajugaasuupput. Anguniunnermili tassani B-67 peqataanngilaq. Tassa aaqqissuisuusussatut ukioq manna pissartanngorniunnermi tassani peqataanngiinnassallutik toqqarnikuuaat. Tassa aaqqissuisuusut ingerlaannaq anngutsinneqartaramik. Taanna ileqqoq ingerlaqqilernikuuvoq, unitsillatsiarneqarnikuugaluarpoq kisianni tassa silami unammersuarnermi taavalu aamma illup iluani unammersuarnermi aaqqissuisuusut toqqaannaq anngutsinneqartalernikuupput. IT-79 pisersimaqqaartitassai Jørgen Kreutzmann, Nemo Thomsen, Malik Pedersen, kiisalu René Thomsen. Illoqariit Renékkut Nemolu arsaatigiittussanngorput. Aap. Målimiittoruaat Malik Mikaelsen. Taava T-41 pisersimaqqaartitai. Målimiittoq Simon Thorleifsen, Karl Brandt, Aputsiaq Andersen. Taava Paul Tuma Kuku, nummer 10. Taava pisersimaqqaartoq Qataasoq alla tunumut saariarpat normua takusinnaalerutsigu. Lars Ole. Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen aamma nummer 19. Tassa taakkuupput T-41 isersimaqqaartitai. Aamma Lars Ole Olsen siornatigut Nuummi timersoqatigiiffiit arlaanni arsaqataallattaartartut takusarnikuuarput. Piffissami akkutilliisuusussaq issiavissaminut inisseriarpat unammineq aallartissinnaassaaq. Akkutilliisuusussaq. Immaqa perusuersartarfimmiit. Utaqqisuniittut immaqaat. Taanna kisimi utaqqisaaginnalerpoq maanna nalunaaqutaq sisama nallerluinnarmagu. Unamminerup aallartiffissaatut piffissaliunneqartoq. Mikrofonikkut oqartartuat takassa ingippoq. Taava Mogens Nathansen piffissamik akkutilliisuuniarluni inissippoq. Unamminerlu aallartippoq. IT-79 aallartitsisoralugu. Aputsiaq Andersen, målip toqqaannarlugit ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Nimo Thomsen. Naallerneqarpoq. Sukkatsereerlutik aallartipput. Suu. Unammisut siulliit aamma tassa taamaattoq takuagut. Aajuna Nimo Thomsenip naallerneqarnera. Kakkaak. Una sakkortuumik aamma iserteriarneqarsinnaavoq tassanngaanniit tamarmik uku isimmitsillaqqippput. Malik Pedersen aamma Nimo Thomsen. Målit teqeqquat. Tangilaaginnarpaa, silataata tungaaniit. Minik Amundsen. Tassa Nimo Thomsen nalunnginneruarput silami arsaannermi taanna pikkorittorujussuusoq. Inuusuttuaqqani unammisartuunermini futsalimi unammersuaqataanikuuvoq kisianni ukiut tassa inuusuttuaraallunili Danmarkimut nuulluni arsaannermi pikkorissiartornissaanut toqqarnikuugamiuk taamaattumik. Pissanganaq takussallugu futsalip iluani maannakkut qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Målimiittuusoq siuaqataatilaarlugu. T-41 periarfissarsiorpoq sinaaniilli. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik Pedersen takanna piareerpoq. Tassa uani ITK unammisartut soorlu eqqarsaatigalugu aajuna takusinnaavarput, paarlatsissamatik akornanni imaattoq issiaqataasaq Hans Karl Berthelsen, taanna aamma tassa ITK-kkunni ila anføreriusarnikuugaluarpoq siornatigut. Suu tassa maannakkut arsaqataasussat akornanni allassimaffianniinngilaq paarlatsissamaatini takanna akutilliisooqataalluni. Suu sungiusaasutut. Imaluunniit sungiusaat ikiortaatut allassimavoq. Tamaviannguat arsaarniuttarniannguatsiarput uku unammisuusut. Suu. Malik Mikaelsen siuaqataavoq. Unammitaqarneq. Rani Thomsen. Aajuna Jørgen Kreutzmann periarfissarsitinneqarpoq. Aammalumi Rani Thomsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarluni. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Taanna tunioraannerup aallartinnerani T-41 patullattaavaa målimiittartik siuaqataasittarlugu. Sivisunngitsumik arsap siumut ingerlanniarnerinnaani ilanili siuaraangata målip tungaannukaqqittarluni. Suu, uani soorlu siaapallallugu taanna, angutit ileqqorikkajuttarpaat taanna ilummut sinaani isimmitsisoqassatillugu. Simon Thomsen isertitseraluarpoq, Simon Thorleifsenilli taanna asserluarpaa. Aajuna ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Malik Pedersen, naagga. Niklas Sommerina isertitseriaraluartoq. Una siumuugaq attorneqaranili. Qulatannguartitsusi maannakkut aamma isersimaqataavoq Niklas Sommer aamma taamatut. Maanna periarfissarujussuarmik Ilataannguaq Mørch periarfissarsigaluarpoq. Inutsiaq. Siornatigut. Uu, tassa. Uu. Periarfissarujussuaq. Simon Thorleifsenip uani asserlualaavippaa Niklas Sommer ajunngivissumik periarfissarsigaluarmat. Inutsiaq Lassen. Aamma arsaqataavoq nummer 15 kiatilik. Aamma ukioqqortunnginnami assut siunissami pissanganassasoq malinnaaffigissallugu. Tassa B-67-ikkunni arsartaraluarami siullermik uku Malik Pedersenilu Inutsiaq Kramer Lassenilu. Taakku IT-miilersimapput massakkut. Aamma qularnanngitsumik sunniuteqarsimassapput taakku arsallaqqissut IT-kkunni katersuutilaarsimarpasikkamik. Kisianni tassa pissanganaqutaammat nuannequtaa ila arlaatigut arsaattut klubbini allani sunniuteqarsinnaanersut taakku pissanganaqutaaginnartarput arsaqataagaangata. Pingaartumik makku inuusunnerumaat. Qanormita qulutannguartitusin takanna periarfissarsiorniassalluni Niklas Sommerilu arsamik qaninnerullutik inissisimapput. Qulutannguaq aallartitsisuniannguatsiarpoq. Aammalumi Inutsiaq periarfissarsigaikkaluarlugu. Simon Thorleifsen. Takanna piareeqqippoq. Målitaanniit aamma aallartitseqqissapput. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerput. Kisianni periarfissat annertuut minnerpaamik marluk. IT-79 maannamut pissarsiareerpai Simon Thorleifsenili assiilluataartarluni. Aanalu periarfissat annertuut pingajuat qulutannguartitusinni atorluagaa. Inissaneriataarneq atorluarlugu aamma tunilluataarpaat. T-41 maannakkut periarfissarsiorniarpoq kisianni piffissalersuup naluara qanoq pisoqarsimanersoq, nalunaaquttap aallartinnissaa immaqa piareersimaffiginngitsuugallanneqarsimasinnaavoq. Aap. Arsaq sinaatiulanivoq. Taamaattumik IT-79 arsamik aallartitsissaaq. IT-79 tassa 1979-imi Københavnimi aallartinneqarnikuuvoq kalaallit ilinniaqartut. Timersoqatigiiffiattut Inuit Timersoqatigiiffiat. Aatsaat kingusingaatsiartukkut. IT-79-imi siornatigut aamma ingerlateqataasarsimasut Nuummut nuutinnikuuaat. Ukiorpassuunngillat IT-79 ilaa. Suu. Tamaani. Kisianni pilersinneqarnerminiit sunniuteqarluartunut ilaalluni silami aammalu illup iluani arsaannermi. Ja. Malik Pedersen. Aamma aajuna isertinneqarsimavoq inuusuttunnguaq IT-79-ikkut arsartuani Siku Fleischer. Aap. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Aamma arsamik ingerlassillaqqippoq. Malik Pedersen. Nummer 11 kingullilik. IT-79 marloraartippaa. Saassusseriataarnermigut taamaalilluni nammineerluni apuuppaa. Assut aamma oqilapput ukua IT-79. Suu. Arsartui. Assorsuaq. Unammersuarnerit ingerlaneranni qanoq sumut killikkumaarnersut pissanganarumaarput. Tassa KNR-mi radiomi timersornermut aammalumi nutaarsiassani ullumikkut atorneqartuni naliliisitsinikuuvugut sungiusaasutut misilittagaqarluartoq David Bror Janussen naliliitillugu. Taassuma naliliinera malillugu IT-79 uanga puljeminngaanniit semifinalimut annguttussatut ilimagilluinnarpaa aamma Kujataani anguniunnermi taakkuummata ajugaasuusut. Aamma aallartilluarput maanna minutsit arfinilissaat tikilerlugu uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Taanna nalunaaqutaq arfinermut aallartissapput B-67 aamma SAK. Kakkaak. Ullumilu kingulliullutik arsassapput I-69 aamma N-85. UB-83 ullumikkut arsartussaanikuugaluarput Upernavimmiut. Taakkuli Nuummut apuunnissaat kinguaattooqqammat. Taakku arsaannissaat kinguartinneqarnikuuvoq. Frisparkertitseqarsimasoq naliliipput taamaattumik T-41 arsamik aallartitsissaaq. Julius Motzfeldt maannakkut isersimaqataavoq. Aamma takanna isersimaqataavoq Marco Lynge, nummer 8-mik kiatilik. Paarlatsissaqarniarneq eqqarsaatigalugu IT-79 aamma inissisimalluarpoq. Tassa taamaappoq soorlu oqartarneruttut pitsaassutsimik allannguuteqarujussuanngikkaluarlutik paarlaasarsinnaarpasipput. Marco Leibhardt nummer 33 kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Marco aamma ukiut kingulliit arlalialunngortut IT-79-imi arsaqataasarpoq. Taamatuttaarlu Niklas Storm maannakkut arsamik ingerlassaaq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Uu. Ala. Suli IT-79 arsamik ingerlatsivoq. Niklas Sommer pajunngiussumik målisaanut periarfissarsiussiniarluni. Arsaq ingerlatileraluarpaa. Isiginnaartoqaaluttorujussuuvoq ullumikkut. Suu. Ullorsiullaq aamma sulisut immaqalumi aamma atuartut soraakaariarmata. Suu. Nalunaaqutaqsisimasut kingorna Inussivik inoqarluartupilorujussuanngorpoq. Una ala. Periarfissarsilluaraluarpoq Ivik Brandt. T-41-minngaanneersoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Qaannavik isertitseraluarput iluatsinnaguli. T-41-minngaanniit isertitseraluarmat Johannes Storch. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Søren Christiansen. Takanna piareerpoq. Tassa timersoqatigiiffiit assigiinngitsut peqataaffigisarpaat Søren Christiansenip ajunngivissumik. Johannes Storch periarfissarsigaluarpoq. Målilli uniorlugit. Eqqaamanerlunngikkuma aamma aasaq silami arsaannermi Søren Christiansen G-44-mut arsaqataavoq. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Julius Motzfeldt. Jørgen Kreutzmannimut. René Lynge Thomsen. Aamma Simon Thorleifsenimut ajornartorsiutaanngilaq. Sakkortungaatsiartumik taanna siumoorisarpoq silorujussigaangat. Tassami arsartartuugama arsap siumut miloriunnissaa nalunngilluarpaa. Jaa. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat sinaaniit T-41 takanna aallartitsissaaq. Kutsiaq Andersen. Kisianni tassa T-41 tunioraanissaminut inissaqartitaarujussuanngilaq uani unamminermi arsaq. Qeqqa qaangeraallu aajuna assammik attorneqaraluarpoq arsaq. Periarfissarujussuaq Aputsiaq Andersenip pissarsiarigaluarpaa. Lars Ole Olsen aajuna tunilluataaraluarpaa aamma. Siko Tom. Periarfissarujussuaq. Lars Siko. IT-79-minngaanneersup Siko Fleischerip pissarsiarigaluarpaa. Aamma Sukkasuumik saassusseriataarneq qanormita kinguneqassava. Isertitseriarnissami kinguneqanngilaq. Kutsiaq Andersen. Minik Amundsen maanna aamma isersimaqataavoq. Imatsinnaguli. Team timeout. Team timeout. IT-79-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Malittuinnaat marluk isertereerlugit unikaallannerat qanormita. Eqqartuussiissava. Taarsinnaavusi tassa ajunngilaq. Tunniukkiarlugu aallaqqiinnarlugu parallellujarlugu. Annikitsuararsuupput. Qiimmaqqilaaginnarlugu toqunganermi. Eqqaamallugu paas aallara malittarnissaa måleffigitigippugut. Aamma ila Ujartoq Larsen taakku mand mand. Ujarfissarsiorlugu. Joo, Kuusimoq qasseraangatta iluatsinngippat tipatta. Nuisarniu aaqqilaartigit mattuttooqattaartut tunuani ataasiinnanngortooqattaartut. Pivu aggertartuni. Ap, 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 ap. Aaqqitassarpassuaqarpugut kisianni aallartinnitsinninngaanniit tassa taanna saqqummiussuarput aallartinnerput. Tassunga peqqiinnassaagut allamik aamma. Una arsarneq unitsikkallaalaarlugu oqaloqatigiinnermi eqqartuinera taama inissaminiippasippassamik T-41 marloriarluni isertitsingajavippoq. Aap. Taanna suli qiimassuseq aallartikkami sukataartorujussuullutik IT-79-ikkut. Aallartereernerulli kingorna. Marloraareernermi kingorna. Eqqissiallatatut innerat soorlu sungiusaasuutigaluni arsartuusoq. Malik Mikaelsenip iluavallaanngikkaa. Malik Mikaelsen aamma anginngitsunnguugaluarluni imaluunniit dommerersuaq angerujussuaannartoq. Aalassarissuuvoq ila. Ilaana. Hans Christian Poller maannakkut aamma isersimaqataavoq nummer 2 kiatilik. IT-79-imi. Aputsiaq Andersen. Arsaq attoqqillakkaluarpaa kisianni sangutippallaarnagu imaluunniit sangutinnagu. Aamma T-41 tunioraanniartunut akornusersuinera unamminerup aallartinnerani iluatsilluarnerorpasitut massakkut inissisimagami IT-79 arsarluarnerulersutut inissisimaleraluarnera akornusiallaqqavaa T-41. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissap tungaanut. Taava tassa aqagu unamminerit ingerlaqqippata Nattoralikkut Nagdlunguarlu siulliullutik nalunaaqutaq marlunut unammiumaarput. IT-79 I-69-imut unammiumaarpoq. Young Guns Futsal B-67-ilu nalunaaqutaq arfinermut aqagu unammineq pikkonarsinnaalluartoq piumaarpoq. N-85 Narsaq aamma UB-83 Upernavik aqagu unnukkut kingulliullutik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarlutik. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Malik Mikaelsen. Marco Lyngimut tunniusseriarpoq. Ulorianartumit Simon Thorleifsenip piipallaannarpaa. Marco Leibert. Kingumut. Inutsiaq Larsenimut tunniutereerpaa. Ajunngivissumik satsitseraluarpoq Hans Christian Boller. Tanta. Uku arsaarsiniaasut parsiajaartarmata tassa T-41-miut arsamik tigumminngitsut taama tunisassannguppallattarnissaat arsap siumut ingerlanniarnerani pingaaruteqartussaassaaq. Tunisassaarutillattaasut takullattaavagut. Målimiittoqanngilaq. Arsaq illit måli tunullugit aallarukkamiuk. Aqagutsillugulu. Malik Mikaelsen siuaqqangaatsiartoq. Nutsiaq. Arpatassaq Marcolu paatsooqatigiilaarunarami. Johannes Stock periarfissarsiorpoq iliminilli tunisaqarani. Malik. Uani arsaq pilerngutigatsialeraluarpaat. Timi atungaatsiarpaat. Matulli annerusumik tigummisaaffiunani timikkut sarmittaannerugami. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissap tungaanut. Malittuinnarnik marlunnik IT-79 isertitsereertorlu isertitsineq unikkallaqqavoq. Ilussaarput kikkut tulliullutik isertitsiussanersut T-41 marloriarluni annertuumik isertitsinissaminnut periarfissarsaraluarpoq. Nimo Thomsen. Ala. Målilli saneraannut tutsiinnarlugu. Assorujussuaq sukkavoq aallariasaaraangami. Erik Pedersen. Periarfissarsiorpoq. Uanili Aputsiaq Andersenimit nagga. Unammisut ila aamma saavatigut qarleeqqamikkulluunniit normoqaraangata assorsuaq iluartarput. Suu. Normui takoriaannaallu. Eli Pedersen. Periarfissat tulleriiaasungaannarlutik IT-79-imut takkutillattaagaluarput. Suu. Uniorujussuarneq ajorpaat. Tunuani isakatsiaramiuk una balance. Nalunaaqutaq aallartinngitsuugallanneqarsimannguatsiarami unamminerup arsap aallarteqqinnerani. Toortakkat marluinnaagaluarput start, stop. Kisianni aamma pissangaqataalluni arsaq isigiinnalertuussagaanni. Aap. Tunngittuusoqarsinnaalluarpoq. Joo. Pisoqarfiulaaginnavikkami aamma una unammineq. Aappi. Simon Tollefsen, siumut sakkortoorsuarmik. Tassa taanna målmandip akunnattoortitsisarpoq arsartunut soorlu suaartaraangami. Soorlu Minik Amundsen uani siulliuffigisimasinnaagaluarpaa immaqa arsaq. Kisianni sassarterfigineqaruni ila aleqqallunilu. Taanna angaasuulersutigisaramikku aamma. Minutsit tallimat kingulerupput, Malik isertitseriarpoq. Aputsiaq Andersen eqquinnillugu. Aputsiaq. Nimo. Naallerneqatsiarunaraluarpoq aamma taanna. Kisianni inuttaaq uani naammagittaalliunngilaq. Suu. Tamarussuaq aamma attuutinnginnami. Suu. Unammineq siulleq aamma unammersuarnerni unammineq siulleq peqataasunut ilaatigut immikkuullarittuaannapajaartarpoq. Aallartinniarfik. Suu. Motori kissatsinniarsaralugu. Suu. Qulitannguaq Titussen isertitsisuusoq IT-79-ermiuni. Maanna isersimaqataaqqilerpoq. Ila imminnut apuallapput. Takanna. Annertuunnguatsiarpoq Simon Thorleifsen aammalu arsamik siulliuniaqataasoq. Nummer 1-iunnguatsiarpoq. Niklas Sommer. Dommeri siggarpat Simon Thorleifsen arsamik aallartitsisinnaassaaq. Ala. Minutsit tallimaajunnaarikatapput muminnissap tungaanut. Qulitannguup uani iluatsinngikkaa. Aallartilluartuussisinnarlutik IT-79-ermiut una aallartilluaraluarnertik kataameqqavaat, taannaalumi aamma pissutaaqataalluinnarunarpoq team timeoutimik piumasaqarnerannut. T-41-minngaanniit Lars Ole Olsen isertitseriaraluareersoq. Sinaaniit Aputsiaq Andersenimut tunniunneqarpoq. Minik Amundsen. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Ala. Arsaq simmillerniarneqareersoq qanormita. Sukkasuumik. Tannguaq Mørch. Marco Lyngimut. Unamminerup aallartinnerani takuarput sukkasuumik IT-79 arsarsinnaassuseqarluartorujussuusoq. Suu. Sukkassusereerusutaat T-41 appaamiseqqavaa. Niklas Sommer kingumut Qulitannguaq Titussenimut. Tunniuteriagarli iluatsinnagu. Tassa isiginnaartoqaaluttupiloorujussuuvoq. Qanorlu unnunneruppat. Suu. Aamma ullut tulliuttut. Uu. Kaak Marco Lyngip iserteriaraa Aputsiaq Andersenip niaqquminik asseqqarluinnarpaa. Tassa målmand siuaqqallatsiarnerani taanna Marcomut periarfissarujussuaq. Aputsiap asserluataarpaa. Takuarput qanoq målmandiullaqqitsiginersoq. Joo. Talini atunngikkaluarlugu. Niaqqunaq atorluarami. Prøv. Kisianni iligiinni T-41 assorujussuaq sunniuteqarpoq. Suu. Aputsiaq Andersen. Aamma isersimaqataaleraangat iligiit malugisuaannarpaat. Taamaappoq. Arsalerillaqqikkamik sukkalluni aamma inuusuttuaraalluni tassa takussaalernikuuvoq taamatut unammiartortarnermini arsalerillaqqissusaa maluginiagassaalluni. Sukkaneralu. Maani Nuummiitsiarnermini tassa Young Gunsikkunniooqqooq arsartarnikuuvoq. Una naalliinertut nalilerneqarpoq. Taamaattumik T-41 arsamik aallartitsissaaq. Frisparkertitsinerit sisamaat. IT-79-imi piliarineqartuni. Team timeout. T-41. Aasiammi. Qaloqatigiilaarnissamut piumasaqarpoq. Kisianni tassa mikrofoni nippattaataa iluatsinngimmat naluara sekundit kingulliit angumerilaarsinnaajumaarnerigut. Aana. Aallartut episodeqartut ataatsimik ilaa. Siusinaalaarluni nittiassani aaneralu tamaat singunissaat tungaanut aallugu. Aamma ajunngilaq. Angussuagut, angussuagut. 2 minut. Ila, qummut, qummut, qummut. 1 minut, 1 minut, ila. Suu. Isertitsigaannerimmi aamma arlalliaqqusaareeramikku. Tassa. Upperivaat angummateqqissinnaanissaq aamma taamaattariaqarpoq unammersuarnermi peqataagaanni. Aamma soorlu takuarput nattoralikkut målinik pingasunik kinguaqqallutik. Upperalugu angummassinnaanissartik taanna piviusunngortikkaat. Kisianni soorunami. Ajunngivissumik isertitseriaraluarput. Arsaq sinaatigut anivoq. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Siku Thomsen Fleischer. Immaqa 15-innguani ukioqarpoq taanna. Tassa 2009-minngaanneersuuvoq. Aap. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Jørgen Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Ajunngivissumik Nimo Thomsen isertitseriaraluarpoq. Asseqqarneqarpulli taakku malittuinnaat marluk. Periarfissangaatsiarsuugaluarput. Simon Thorleifsen ulapilluarpoq. Aami. Aamma periarfissarujussuaq Jørgen Kreutzmannip pissarsiarigaluarpaa. Arsarfiup suatigut anivoq. Målitsaanit 41. Tassami aallartitsissaaq. Attorneqannginnami isertitsinertut una atortussaanngilaq. Suu. T-41 målinnut IT-79 qaninngooqattaartupilussuugaluarpoq. Iluatsingeqqalaaginnartarlugu. Sekundit 53-iinnanngorput muminnissap tungaanut. Tunniuteqqinneqarsinnaannginnami målmandimut. Joo. Taamaattumik uani. Iserfianinngaanniit tassa killinganinngaanniit. Takanna dommerip tikkuaqqasaata nalaaniit. Tassa kisianni una taanna aamma tunniuteqqaartussaassavaat. Suu. Una mumilivinnermi eqqarsanngitsuugallannikkut tunniussineq. Aap. Isertitsiffigineqarnermik kinguneqassappat nalilerujussuusinnaavoq. Aaron Nimo Thomsen isertitsivoq. Måleriartuusariarluni utimut tunniukkami taavalu sassarterfigineqarnani. Aa, sassartertoqaraluarpormi. Aap. Sakkortoorsuarmi inissilluataaginnarlugu. Sekundit 31 amigaataapput muminnissamut. Suli IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tassa misilittagartuut aammali ukioqqortunngitsut siunissami malinnaaffigissallugit pissanganartorujussuit IT-79-imi arsartuupput. Misilittagartoortaallu aamma ukioqqortunatik IT-79-ermiut. Sekundit qulingiluat. Tassa atornissaa uani tassa oqaatsitigut mianersoqqussutigivaat. Periarfissannguulluaraluarpoq una. IT-79-iminngaanneersoq Siku Fleischer periarfissarsilluaraluarpoq. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq. IT-79 pingasoqaaqqavoq isertitsisoralugit. Qulutannguaq Titussen, Malik Pedersen kiisalu Nimo Thomsen. Minutsit 20 kingulliit aallartileriarpata Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Maanngaanniit nipangerlalaariarluta.